Saudara pendengar, selamat malam. Salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aji Bolo, yang beralamat yaitu di Jalan Gardu Karya Beton, Rawa Lumpang, RT 014 RW 08, Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi dan seluruh segenap kru, karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam hari ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk. Sebelum kami gelar cerita, kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta jajarannya. Dan tentunya juga salam hormat kami ucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat, pelindung dari Lenong Nia Putri Betawi ada Bapak Kepala Desa Selembaran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan. Kami atas nama pribadi akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong Semalam Suntuk. Dengan bangga satu sebuah serial judul cerita yaitu Ratapan Anak Tiri yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Sekarang kita ada jadi bentengan lagi, ayo. Oh, kita balik kandang? Iya. Kapan waktu, Pak? Sekarang, sebab Indomie gue belum habis. Ya ilah, jadi ayo kita balik. Ki, Ki, Aki, numpang lewat dulu Ki. Bang pengejek minta air. Dingin-dingin juga aus. Dah Ki, lanjut Ki. Pengejek minta air seember buat ngeguyur tukang pisang. Woi, kira-kira. Apa itu? Boleh ngerasain boleh. Pacar emas. Iya. Rasain. Beli, Pak. Minta air. Iya, Pak. Iya, dari pagi dagang sampai kemalaman, mana kehujanan. Ntar minta ke Haji Alim. Haji Alim minta no. Kagak laku-laku. Haji Alim borong. Kali Haji Alim mau beli. Iya. Coba, Emang dagang, Ki? Channel. Coba tanyain. Hah? Tahu tawarin. Aki emang dagang. Pisang, pisang. Dagang apa? Lihat pisangnya, lihat pisangnya. Hah? Pisangnya ada. Ada pisang raja, pisang emas. Oh, ya aja mau dah, ya aja no. Wow. Aja, borong aja pisang tuh. No, no. Borong. Nah, Wah, iya. alhamdulillah. Laku juga dagang pisang. Alhamdulillah, Haji. Ya udah. Yang punya channel tuh, alhamdulillah. Mudah-mudahan berkah selalu, Haji. Penglaris Suplatina, anu kulit pae salakina, tukang pisang gantina. Woi, pisang laku ya? Alhamdulillah pisang laku, Nong. Padahal mau boleh minta tuh pisang. Udah, pakai dibongkar. Yo. Mata mah bingung dari muda sampai tua dagang brek, brek, brek. Gitu, ya. Bang, bang, Dulu, dulu. Bang, bang. Besok mah saya mau jualan pisang, bang. Oh, ya ready. Oh, Nondrong no. Oh, Bencong, nyerocot ke bibir. bencong. Coba apa ya? Cek. Nah. Dari muda sampai tua dagang pisang doangan bisanya. Maklum, Bu, orang kecil kagak punya modal. Atau lu mah dagang pisang sih dari zaman dulu disuruh ngurut kagak mau. Pak, Ah, kakak besok mau ngadain di sono enggak? Mana? Besok lihat kagak pintu kapuk. Ke Boyonget. Iya. Dagang. Kenapa? Hah? Kenapa? Dagang. Pimpinan pakai acara ngata. Laku di sono di pintu kapuk mau laku. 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 Di pintu kapuk. Iya. Oh, Manor Ahen yang hajat. Iya. Iya ya. Besok bawainlah pisang raja, Mau diomelin. pisang emas. Mau diomelin. Siapa? Ya. Oi. Kue talam. Kue talam apaan toh? Adanya talamnya doang. Kuenya kagak. Aduh. Ki, Oi. udah habis pisangnya? Belum. Kali udah habis itu satu lagi belum habis. Pisang. Satu lagi, Iya pisang. satu lagi. Pisang mana dulu? Itu yang di dalam. Woi, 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 kagak dijual ini mah, woi. Pisang Raja Sereh. Kagak dijual. Ai, barang dicariin mah, main di rumah. Itu yang enak beki. Woi, ilok. Manis di beki. Woi, ilok ah. Aduh, bukan apa-apa pisang ini mah, aduh, Ibu ya. Pisang ini mah, Ibu ya. Aduh, ampun dah. Ah, baru laku ini. Aki mau keliling dong ya. Biasanya mah orang kaya di sini pada beli pisang langganan. Tumben ini dagang sepi, baru Haji Ali doang tuh yang punya channel tuh. Ah, yang beli. Ah, keliling lagi Aki lah. Pisang, pisang. Pisang emas, pisang raja. Bro, udah aja. Oi, oh. Hati ditamelarkan batin perih perih sendiri. Aduh alayang tega tetai pergi pagi pulang buduk subuh pagi aku capek bukain pintu batin. sekalian. Ku tak mau lelaki julali yang sukanya mengobrol cinta. Ku tak mau terus begini. Aduh Haji Ali, tega teteing. Rajin, mentang-mentang main di rumah. Aduh, sini. Udah. Nyari lu, nyari nyari. Rumah nenek-nenek cakrek, cakrek, hidung gua cakrek lu lagi. Nek, Hah? numpang lewat dulu, Nek. Iya. Pengejek, minta air, Bang. Woi, baru-baru pengen minum jadi dingin. Isi jangan pagi. Mentang-mentang di rumah CS pada lo. Rajin ya sama mainnya. Oh, Bapak RW Kudit, no. No, Bapak Haji Ali. Bapak Haji Ali, sana besok apa? Air nyekrek dulu. Air. Ini. Testis, testis tuh air tuh. Waduh, udah. Maaf, Waduh. berita kehilangan. Wah, waduh, ada yang kehilangan. Telah hilang seorang wanita. Aduh, apa? Seorang wanita. Berumur kurang lebih 50 tahun. Oh, itu bukan. Ciri-ciri orang tersebut pipi agak tompel, mulut agak cablak. Barang siapa yang menemukan nenek-nenek tersebut, mohon dikirim ke pohon waru. Ya kata mah gua kuntilanak kali lagi uncang-uncang gitu. MC. Mana celak-celek melulu air lagi. Ntar aku dulu setmet lah. Bapak Haji Ali kali ya PRW Kudit no no. Main di rumah teman mah biar rajin. Waduh, hujan-hujan gak terus. Iya, keterikin aja, Mak. Hah? Keterikin aja. Iya, keterikin aja sampai jam 5. Iya. Biarin cepega. Tolong. Barang sangkanya Bapak RW Kudin mah iya ya. Ya, jajarin. Ah. Wah. Ah. Wah, Woi, nih, nih. wah, Woi. ada di sini. Ada. Wah, ilah. Saya nyariin, Wak. Siapa? Saya nyariin Wak udah lama. Atau nggak mau ke rumah sih? Iya, saya niatnya mau ke rumah emak. Saya lihat ada sirum. Ngapain aprak-aprakan melulu? Sehat. Kalau diajak susah nih. Emang kagak ngerokok? Belum dibagi dari sore no Bapak RW. Makanya kalau banyak sebut-sebut Bapak Haji Ali. Ya tuh iya emang itu muda. Ngerokok doyan. Nih, ngerokok nih. Geretannya ada, geretan. Ada. Panjer tuh tanggal 5 tuh. Nggak datang nggak ke KDK ukurannya. Mana geretannya Pak? Minjem dulu geretannya. Geretannya keluar. No Nih. Bapak Haji Ali no. Kelamaan, budek. Woi air nyekrek. Bukan saya udah lama nggak ketemu emak. Kalau ketemu mendingan ayah. Atau ke mata gua. Itu yang bener mak. Nah, dah. Tuh enak ya Mak ya. Dah ngerokok dah Mak. Aduh, rajin. Udah, gua ditaruh di sosial. Turun ya ke bawah lagi. Gini ya. Woi. Di, pahit. Kenapa Pak? Kenapa, kenapa aja pahit gua. Manis tuh, manis. Iya udah, tenang aja Pak Jari. Tuh. Ya awas tuh ke duit mah. Tuh, waduh. Bang sabun kiamat temen lah. Emang kenapa emak pedes tah? Pedas. Emang emak pengen minum? Mari. Nih. Air nyekrekin melulu lagi tuh. Nih, kalau mau pengen minum mah, emang saya udah siapin air. Mari. Nih. Weh, kau ditarik saus lagi. Nah, nyelonong nah. Turun tadi kalau tukang kopi minta saus. Weh, Pak Toko ribet beneran. Tuh, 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 tuh. Tuh, Pak, tuh, tuh. Bunda situ kepit bunda. Ye, emang kita kena remuk besok ya. Remuk. Mana itu Bapak RW Kudik? Tuh. Baru kepegol. Ayo cari-cari, cari jodoh. Ah. Punya laki dagang pisang, mampus kayak lu lah. Woi, lepek. Cantik ntar. Mau apa, Mak? Hah? Mau apa? Atuh ini ngakit lagi. Emak mau apa? Mau nyanyi? Ya. Lagunya? Cari kali jodoh, mek mek lah. Waduh, lupa lagi, Mak. Ah, Lupa. Lupa lagunya, Mak. Bagaimana lagunya, Mak? asal nyanyi pukulin. Kenapa, Mak? Asal nyanyi pukulin. Lagunya apa, Mak? Lagunya? Kali jali kali jodoh. Lagunya jali-jali kali jodoh. Ya. Jadi lagunya bagaimana? Dung ding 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 ding, ding. Jadi kalau nyanyi pukulin. Pukul. Udah nih, udah. Nyanyi deh, Mak. Ai, warung bingung gedong sawangan. Bayar utang pada kabur. Masih ininya pukulannya lama jasa. Emaknya salah sih. Siram serum mata lu. Emaknya salah Gosokin, kamu gosokin. Emaknya salah ngomongnya. Lalu mata gua perih beneran. Emaknya salah ngomongnya. Kalau nyanyi jangan pukul. Bukan awak gua yang ting beledak nih, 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 ini nih dipukul nih. Nah, kalau nyanyi gosok. Kalau nyanyi gosok begitu. Waduh, jangan mau jadi panjak. Aduh. Kita embung jadi panjak, ngeri tuh. Gimana ini? Tabung apa digosok? Gosok. Asal nyanyi gosokin. Aduh, majikan kayak apa kayak gitu. Hai, warung bingung gedong sawangan. Nih, gosokin tuh. Gosokin. Tadi kalau suruh gosok. Bener lah. No, no, baru. Lah lemas gua. Ada Jadi bareng, Mak. besok mah gua di rumah. Ganti sekarang mah. Kalau di rumah depan rumah ada kabut sekarang mah. Ah, garamnya kagak ada. Ai di mana kulon di mana wetan PRW Kudit. Sayang disayang Pak Jali. Ada kali Pak Jali ada jembatan. Kalau begitunya mah rajin itu panjang. Dua ulu, dua ulu. Dua ulu, dua ulu. Aduh. Rajin kalau begitu. Ai. Hah? Gunda-gunda kering sawahnya pada meletak di rorotan enggak. Ai di mana kulon di mana wetan. Sayang adanya Pak Jali. Ada kali ada jembatan. Besok di pintu kapuk gua. Udah habis dah lah. Udah. Bakal besok dia di pintu kapuk. Lagi serak besok semalaman lagi. Mana kerja ngaduk. Ini aki-aki dangkalan lagi, dagang pisang pergi utuh pulang utuh. Ini Bang Kawara nyesel gua kawin. Amin amin. Bawaan bini kali. Hah? Bawaan bini. Ide. Biasanya kalau laki dagang kagak laku-laku, bawaan bini. Mungkin bininya kakinya kanan semua kali. Iya jeburung pango ini gua. Ini kakinya kanan semua. Ini. Aduh, nemu di mana ini laki ini di? Aduh, ini nih majikan dijodoh-jodohin ini kayak begitu tuh. Dia lagi ngeringkuk kebesenan. Waduh. Waduh. Salam. Halo. Hei. Semua benahin. Saya itu pisang masih utuh aja. Loh, orang dagang orang mah berdoa, laki di usaha mah. Aduh berdoa mah nggak kurang-kurang. Ini tadi gua intek itu. Kurang cablak berdoanya. Lagi batuk, gua lagi batuk. Udah seminggu batuk kayak. Tadi Pak Haji Ali yang ngebeli itu lah. Ya, gengsi ya. Hah? Gengsi. Lah kayak gablok duit saya lo ngejeksi Udah jeksi. gampang masalah duit mah RW Kudit ada. Atuh masa kemana? Ih, ada aja mah. Ini ngomong-ngomong anak gua kan, anak gua. Oh, lagi ngebungkal lah ya. Lah. Eh, anak udah bujang. Bilang marah, bantuin orang tua dagang. Benahin lo, keranjang lo benahin. Lah, Apa? keranjang lo benahin tuh. Oh, enggak, gua megang-megang. Lo ini. Ini. Atuh gua makanya mau ngakunya bos, bos. Bawa motor mah pece-pece. Boleh minjem. Ya. Beneran panas bokong gua. Boleh minjem lu pakai motor bagus gua. Makanya gua mau gua. Buset. Tukang pisang. Hari itu motor palanya ganong lu mau gua bonceng. Iya, apaan palanya ganong? Bapaknya geblek, anaknya. Telepon kawan saya ini. Waduh. RW kagak ada ngebel-ngebel ini. Wah, ilaha illallah. Dasar anak lu juga sih. 083838. Aduh. Ini sama 29. kode pakong. Nomor yang Anda tuju pergi ke dadap. Waduh. Dagang ikan kali, dagang ikan. Waduh, kagak ngerukun si RW, nomornya udah ganti mulu. Kapan suksesnya dewek gue? Ya wa ilaha illallah. Aduh, jadi orang gila. Ini coba nih. Jadi. 3766. Iya. Iya. Aduh, 021. Apa kaget semangat, semangat. Gila-gila. Ngebel. Weh. Wah. Gimana, Bang? Aduh. Ini teman kita, Pak. Ini cewek. Iya. Ini parahnya botak. Pak, Weh. kurang ikan. Jam-jam ini rumah. Ai. Ngomong-ngomong ada teh kotoknya itu. Anaknya tuh. Ini bapak kita ini. Weh. Sehat, weh. Iya, Pak. Kalau kata orang mah video krokol di video kol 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 kalau kata orang mah. Malu, malu. Orang gua baru tahu yang namanya HP bisa ngobel. Oh, makanya ini bapak saya nih. Pak, Ya, bapak udah lama katanya. ya, iya, weh. Udah lama gilanya bapak. Iya. Emang ini apa, Cong? Hah? Ini apa? Ini masih sepatu. Ayo, pada lu ngomong di sini. Iya, halo, halo, weh. Weh, iya. Ini ngomong-ngomong tanah yang di tanah miring kira-kira itu tuan rumahnya. Pinjam redup. Iya. Ini rumah atapnya bongkar, Mak. Iya, terus. Oh, terus. Pagarnya bongkar. Iya, terus. Dibenerin. Ah, Mau diganti tembok pagarnya toh. enggak kita jual. Ini Ngontrak banyak kontrakan, pusing amat. bayarnya Gubuk-gubuk juga mendingan rumah sendiri daripada ngontrak ngontrak. Ini udah weh ngomong-ngomong deh jangan di rumah ayah. Mana si RW? anak. Tahuan sepatu si Lisa lu habis nginjek teleko. Kita lagi belajar bisnis, Mbak. Ah. Ini ngomong-ngomong weh, ini ntar kalau dewek mau kemari ke lokasi, Wah lah udah. itu meteran yang di karung bawa weh ya. Ini meteran di karung malu. Dah. Wah ilaha illallah. Orang-orang juga cuma diginiin doang, bukannya. Mbak. Ya. Nih. Mak, Hei, pokoknya kalau kita bisnis meledak, Apa? ini muka emak ini bibir emak yang cablak ntar kita operasi. Nah, templokin pakai ember. Iya. Mau udah jangan kerja lagi nyuci di rumah orang. Jangan. Ntar kita beliin jaring. Oh, dibeliin jaring. Iya biar ngegowo di sono di empang. Oh, ngogogo ikan ke matang. Mak kok kedik kayak mak. Malu malu mak kalau siang begini nih, kalau malam mah dia makan kagak ngerobok. Mak, kemarin ada 3 orang nyariin mak, emang ngapain ya mak? Hah? Tiga orang nyariin lu. Oh, itu mah bos gua itu. Kata mah. dia nang rumahnya Wak Tompel mana ya? Iya, Kata terus. saya unjukin aja, oh, emang mau apa bang? Iya. Lagi yayasan 3 bulan nggak bayar. Wah ilaha illallah. Atau mah ngambilin aja, bayar kagak. Sebodoh amat. Maluin. Malu. Senenan Lu Selasa. ngambil yayasan buat modal pisang gua malu eret-eret. Saya encret. Asal hari Senin gua pergi, hari Selasa gua pergi. Pergi kemana lu? Udah begini mak, Iya. Pak. Walaupun kita susah mah yang begitu mah jangan. Iya, benar. Malah kita tambah susah ntar. Udah kita susah nih begini, Tang. Kalau barang mah yang bisa dipegang sama orang mah mendingan. Tuh. Punya kawan emang mak. Pegang no sama tukang gambang, Nggak ada no. lah, nggak ada lah. Pegang tukang gambang, pegang barang malu tuh. Cincinnya ya, antingnya udah kayak pelek. Kiri kanan. Sebodoh amat, gua masalah Mak, asal nangkel aja gua mah ya. Ini. emang Mbak, ini mak emang nemunya di mana ini kenalnya Bapak? Itu malu dulu, Tong, dapat berebut, Tong. Oh, berebut sama juara. Berebut malah diseret-seret. Sini mak, jangan jauh aja sini. Atuh ya udah sama kedengeran di sini. Romanya emak jauh jasa sama kita. Rumahnya jauh jasa. Mak, kita pengen kayak orang-orang, mak. Tuh, anak udah gede. Atau kita udah gede pengen kawin, pengen berumah tangga. Kali. Tuh, pengen kawin anak kita. Kerja sono. Kemana kayak kerja nyari kerjaan? Narik-narik beca di kampung Melayu. Udah nggak ada beca, nggak ada yang naikin. Nggak ada yang Kerja naikin. juga di perusahaan kudu pakai ijazah. Kapan kita sekolah kelas 4 berhenti. Tuh, kakak punya jenazah, kapanan dia mah. Lah ngakunya orang susah gitu, nggak bisa ini. Ya udah, Tong. Saya, Pak. Sekarang begini, Tong ya. Bagaimana, Pak? Ini dagangan Bapak ini masih. Iya, Masya Allah. Bapak ngelayap Atau kan dari biasanya habis saya, Pak. Acu Bisa, Pak. mahkamah ini hari ini mah poos. Poos jasa. Atau pergi utuh, pulang utuh. Bapak mah dagangnya tanggal merah kali sepi di pasar orang. Cih, tanggal merah biasanya mah rame itu juragan Sotomo biasanya mah ngeborong namanya pisang baba. Ya, emang Atuh orang mah kalau Tuan Sutomo pergi. kemana? Kan biasanya kan beli. Kalau beli kan dia mah nggak tanggung-tanggung di bawah. Atuh iya dia mah kagak tanggung-tanggung ngeborong sebareot. Orang Iya. lima anak empuannya doyan jasa sama pisang raja baba. Ini mah kagak. Jadi sepi nggak ada yang beli. Sepi. Tadi baba lewat sepi. Ya, kalau Sekarang mau begini aja lah Cong ya. saya, Pak. Lu anterin itu pisang barangkali juragan Sutomo udah pulang dari bisnisnya. Malu, Pak, saya mah. Ya, masa Ya, iya. iya bantuin Baba Tong. Aduh, lumayan no, mano. Ngapain emang di rumah ayah? Emak lu mau ngoyo, no sawah udah ada hujan mah basah. Kita mah anak muda, Pak, malu. Ilok neng-neng pisang ke rumah orang Neh. kaya. Ye, bukan masalah malu nggak malu, Tong. Benahin, udah benahin. Yang namanya anak, kapan baktinya sama orang tua? Ya, Tong ya. Mak, Tong mau, Tong ya. mohon maaf, Pak, Mak. Kalau selama ini saya belum bisa ngebahagiain Bapak sama Emak. Iya. Cuman berhubung Ya. keadaan kita apalah daya, Mak. Tong, Baba mah ini entong bisa nganterin pisang aja ke rumah juragan Sutomo. Masya Allah, Baba mah senang banget tong. Ya udah Ya. dah, Pak. Anterin tong ya. Kalau memangnya Baba capek pulang dari pasar, Iya, biar capek. Saya yang anterin ke sono. Oh, keringet Baba apa yang ngucur. Tong ya. Anterin. Dia mah takutnya anak empuannya pan doyan jasa sama pisang. Rumahnya sebelah mana, Bah? Saya lupa-lupa ingat. Yang sebelah dari sono lurus dan di ke kiri dikit, lurus lagi, kere lagi. Itu dia. Itu rumahnya. Hah? Rumahnya itu. Oh no muara. Rumahnya dekat Muara. Iya. Ini pokoknya lu jalan lurus saja. Terus, terus. Lurus terus. Lurus nih, lurus. Lurus. Terus. Kiri. Kiri. Kiri dikit. Kiri dikit. Lurus lagi tuh. Terus lagi. Di situ rumahnya. Haji Ali lagi ngejongkok. Nah, ngerukun lu mah. Iya. Ayo udah. Aku segala anterin. Nggak tahu kan kemarin gua ajak nganterin pisang. Ayo. Eh, Tong ya. Ah. Ya tong ya. Saya mau berangkat dulu. iya. Ya udah. Ayo. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye-bye merojol, bye-bye merojol, pisang baba cakep-cakep itu jangan sampai jelek ya tong ya. Ayo. Iya udah jual tong ya. Ayo malu. Turun dalam. Boleh dilirik, tak boleh dibawa. Ayun biru. Baba Ali, kabel enak juga ya. Ya Allah, nggak disangka. Kenapa sih, Pak? Ada yang aneh ya? Malum po ya, perempuan belum jadi semua. Terburu-buru masa lo dandan pantat saya kena air di belakang. Pempes saya takut tumbuh ini mah. Nyalah ya. Maklum ya. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Saya mau jadi perempuan juga nggak, aduh, ya Allah. Mana air mulu. Babak kudit ada. Baba Ali. Terburu-buru joget sampai robek. Dulu ngeselin banget ya. Siapa? Ngarepin Haji Ali lu mau neng. Iya bener. Dulu Pak ya, mau kenalan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ahli kubur. Cik, emang gua kuntilanak. Pada sehat semua. Alhamdulillah sehat ya, Pak ya. Udah kenal sama Neng. Hah? Iya, salam kenal, saya adek kandungnya Yuni Shara. Tapi nggak gitu-gitu amat sih. Aduh. Cantik ya, kalau orang sini dandanannya kurang cantik jangan jengkel ya. Gatel banget bahasanya, Masya Allah. Iya, ya Allah. Kerja di sini nggak berdua, hari ini malam ini saya janda, Pak. Punya laki 9 mati semua. Tidur mati, tidur mati. Mana badan makin lama makin tua. Mana sakit-sakitan mulu. Kalau kata orang dulu mah kalau sering sakit kalau udah tua jadi kembang bale, Pok ya. Mati enggak, hidup enggak. Saya bingung kalau saya mati ngucapin dukanya gimana. Kalau perempuan ngucapin dukanya kalau ninggal gimana sih, Pok? Almarhumah ya. Kalau lelaki almarhum, kalau saya mati Masya Allah, Pok, jadi almonium. Neng. Iya. Sama Sarti kenal. Si Sarti. Sarti. Iya, salam hati itu emak saya, Bang Idi. Ci. Iya. Ini ada di sini, Ci. Siapa? Ini bukan Cinci. Dandan dari jam 7 dipanggilin Cinci. Ai. Udah ah, gua ngomel mulu kayak orang bener gua. Kedengerannya sama ini anak kayak anak si Asih ini. Si Asih yang bibir merahnya sampai kemana-mana, yang dagang opak. Udah ya, Poya. Selama majikan belum bangun, apa salahnya kalau saya hiburan dulu ya? Mau ngapain? Mau nyanyi, Bang. Oh, mau nyanyi? Iya, Bapak Haji Ali udah nukerin lah. Bisa nyanyi lu? Bisa. Iya bisa. Kagak. Atau bisa dong, namanya biduan. Iya, gue pengen denger dulu. Soalnya orang nyanyi tuh nggak sembarangan nadanya di mana. Oh, kalau saya nadanya ada di W sama di C, Bang. Itu mah WC. Ah, dulu ya saya Mendingan nggak lu di C. C terus? Kalau nggak di bok. Di cebok itu mah. Jajal dulu ah tes vokal. Iya coba, gue pengen denger bagusan mana sama geledek suara lu. Nostalgia masa berpacaran. Wah. La ilaha illallah. Wow. Itu mah takbiran. Kenapa larinya ke takbiran? Orang ngarep beliin baju baru sama pimpinan kali, pengen buru-buru aja ya pokoknya. Udah nyanyi ah. Mbak minta lagu dong. Minta lagunya, minta kawin. Ambil. Minta. Jih. Lagunya apa? Minta kawin tukang keset bagaimana? Minta kawin. Lu jangan nyolot ya, botak. Nah. Sini kalau berani, gayeng. Iya, pan, emang bekas laki duta ini. Dikatain botak emang gak mau, Pok. Demi nih, palanya botak nih tuh. Wah, ilah, iya. Waduh. Ini bekas Apa laki kalau lu ini. botak? Ini bekas laki lu. Iya, yang ono, no, yang ini bekas laki lu. Iya, yang ono, no. Iya, ini. Dia mah kalau tidur kagak mentil, tidur nggak pules-pules, Bang. Lalu sama si Said pernah apa? Sama tukang suling. Sama si Said. Ih, segala tukang kerompongan. Nyewetin banget, mana niup suling yang gak enak banget, suaranya sampai titit, titit, titit. Dia dari pagi dapat 2 karung udah. Kerompongan? Tinggal sekarung lagi, ono bakal ngebungkus lu. Cih. Udah yuk ah. Nyanyi yuk, Bapak Alin noh. Ya dah, nyanyi dah. Buat siapa kirimin? Buat Saibul Hajat ya. Pilih aja. Oh, oh, emwa. Pilih aja buat saya yang mana boleh aja, biarin hey perawan apa jande yang pendek yang tinggi ke yang kurus yang gebrot yang begek, biarin terus tuh Bapak Ali. aja, kagak betingke. Sayang aye, sayang emak babe. Terima kasih Bapak. Teruntuk Polisa, mana Polisa Bohai? Lekasan dong buruan mak, lamarin bawain de tandanya. Aye takut, aye selempang, kelamaan diambil orang. Aduh emak, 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 aduh babe, pantesnya enak aja di pengantin. Duduk berdua di dalam taman, masuk angin ada yang kerokin. Hoba Nia Putri Betawi. Lekasan dong buruan mah, lamarin bawain de tandanya. Aye takut, disamber orang. Aduh emak, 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 aduh babe, pantasnya enak jadi pengantin. Duduk berdua di dalam taman, masuk angin ada yang ngerokin. Hoba ini beneran nih. Ini. Kenapa itu dia? Iya, saya dimari, Neng. Ya Allah, saya di sini nih. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ih. Saya kecolok sama tongkatnya. Iya. Buta ya? Kenapa sih, Neng? Lu lagi ngapain, Luti? Aduh, kaki saya jangan digencet ini. Ih. Saya lagi bersih-bersih rumah, Pan. Rumah jodoh. Emang apa? Aduh, bibirnya. Oh, iya, Neng, iya, Neng. Apa sih lu cacingan? Kenapa sih? Ih. Neng. Kenapa marah-marah mulu? Atuh lu diajak ngomongnya dari tadi gua nyariin. Saya di mari, nih di depan Neng. Di sini. Makanya kalau orang ngomong tuh kudu didengar. Lah ini didengerin. Lu dari tadi gua nyariin, gua minta minum. Kenapa enggak lu kasih air? Barunya lu kasih gua minum. Gua dari tadi Ya Allah, gua mah. Ya diseksa orang buta gua. Ya saya di mari, Neng. Astagfirullah, ini dia mau nyautin. Ya ilah, bang. Ya. Iya, Idi. Emang lu di mana? Saya di mari, Neng, nih di mari tuh. Sudah pegangan saya aja dah. Ini lato-lato gua kena kegicil ini. Nyautin gua. Waalaikumsalam. Neng. Kayak suara tukang panci ya. Kagak. Ya Allah. Ngapa sih? Aduh, jangan ditarik begitu kan. Nggak ngomong apa-apa. Pengen gua potong ujung lu. Jangan, ntar habis, habis. Jangan ya Allah, ih dibengis. Ngapa sih Neng? Saya mau dipotong ujungnya sama Dian loh. Perasaan lu ngasih. Saya. Waalaikumsalam. Siapa ya? Makan apa sih? Iya. Ih, bagian. Orang buta mainnya kegituan mulu, ih. Jelaskan dong padanya. Ih, emang bagian saya bukan lelaki. Iya. Ayo. Kita nanya, bagian saya lelaki bukan? Ya udah, kenapa harus marah? Emang siapa yang ngojok? Enggak, saya emang nggak ngojok. Atau namanya juga saya mah kagak ngeliat. Sih, Bapak kemana Bapak? Lagi tadi pada bobol dia. Belum pulang. Iya. Belum pulang, Neng. belum Pak Centeng. Kemana? Nggak tahu orang tua saya sibuk aja urusannya. Perasaan saya. Kan saya juga pengen kayak orang-orang ya Pak Centeng. Iya, bener, Neng. Rita kadang suka sedih. Mikirin apa, Neng? Rita dari kecil nggak bisa lihat. Waalaikumsalam. Tuh, lu lagi nanyain juragan tuh. Bapak, Pak, kenapa Bapak seperti Rita. Kenapa kamu tiba-tiba menangis? Suatu saat bapak balik dari kantor. Ada apa? Nak? Kenapa Bapak pergi kerja begitu Bapak? Kenapa Bapak tidak pernah mikirin Rita di rumah, Pak? Rita selalu ditinggal untuk kerja sama Bapak. Rita sedih, Pak. Rita, jangan kamu meneteskan air mata di hadapan bapak. Nak. Bapak sudah cukup untuk merobati biaya kamu. Tapi memang belum saatnya kamu bisa balik lagi. Nak. Rita, bapak juga ikut sedih. Nak. Jangan kamu menangis lagi, nak. Bapak sudah cukup untuk merobati kedua mata kamu, nak. Bapak sayang sama kamu, nak. Ayo bangun, nak. Pak, Rita sedih karena Rita gak pernah dapetin sosok seorang ibu. Rita setiap jalan selalu ngedengar omongan dari teman. Rita, jangan kamu dengar mulut dengan orang lain, apalagi teman kamu. Apalagi bapak selalu sibuk dengan pekerjaan, Percaya Pak. sama bapak. Pak, Walaupun Rita tidak melihat dengan kedua mata, tapi bapak sangat sayang. Rita jadi Rita kangen sama ibu Rita. Layang-layang putus talinya. Peluk ibu. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang ada gantinya. Kenapa Rita nggak bisa? Rita, bapak juga sangat sedih ketika orang-orang jalan-jalan dengan orang Aduh, Pak bersama Jaro bapak dan Edi. ibu, tapi Rita hanya bapak sama bapak. kamu meneteskan air mata nggak bakalan hidup kembali ibu kamu, nak. Ikhlasin saja, nak. Nangis apa teng? Bapak juga sangat sedih, nak. Waduh, yang sedih. Melihat jalan-jalan sama ibunya, bapaknya, tapi sementara Rita hanya ayah sama ayahnya doang. Bapak juga sangat sedih, nak. Lu ngapain lagi? Sedih tapi jangan lu keluar air matanya bukan dari kuping lu. Pak, Rita. Nggak usah kalau kamu Bapak menangis lagi, nak. kasihan sama Rita. Iya. Kalau Bapak Bisa. begitu sayang sama Rita. Bapak sangat sayang, nak. Selama ini Rita gak pernah minta apa-apa sama Bapak. Jadi apa kemauan kamu, nak? Sayang. Maya cuma pengen punya sosok seorang ibu yang bisa nemenin Maya di rumah, Itu Pak. baru bener nih. Jadi sementara ini Rita sedih hanya memikirkan seorang ibu. Iya, Jadi ayah suruh ingin cari pengganti ibu kamu. iya Pak. Rita, Bapak juga sudah lama ingin seperti itu, tapi kalau belum dapat izin dengan anak, saya tidak akan berani lagi, Maya. Rita, Pak. jangan kamu bersedih lagi. Iya Pak. Maya di rumah kan selalu ditinggal. Maya selalu ditinggal bepergian sama Bapak. Cuma ditemani sama si Gusi. Rita, jangan kamu menangis lagi, nak. Kalau memang keinginan Rita seperti itu, jangankan siang hari, tengah malam pun Bapak akan cari untuk mengganti seorang ibu kamu, nak. Percaya sama Bapak, nak. Kalau gitu, Bapak sekarang mendingan cari. Coba ngomong sama Rita. Pak Centeng. Kali Pak Centeng ada tetangganya. Masalah itu udah tanggung Bapak. Desi, Iya. tolong antarkan anak saya dulu ke dalam ya. Udah kita ngambil jalan tengahnya Ya. bagaimana? Saya akan bicara dengan Pak Centeng ya. Mendingan kawin sama saya mau nggak? Lu kan pembantu gua. Ajak anak saya ke dalam dulu. Saya akan mau bicara dengan Pak Centeng. Kita ke dalam Rita, dulu. ke dalam dulu. Bapak akan curhat dengan Pak Centeng ya. Bagaimana jalan keluarnya? Ayo yang benar ajak anak saya tuntun. Ngojok apanya? Yang benar nuntunnya hati-hati bebek jatuh. Rupanya anak saya tiba-tiba selalu menyedihkan. Hanya bapaknya untuk kawin lagi untuk cari istri untuk pengganti seorang ibu kamu. Bagaimana juragan? Ah, Pak Centeng, kebetulan. Iya. Saya juga akan memanggil Pak Centeng. Begini, Pak Centeng. Ah. Tahu sendiri. Saya baru tiba pulang dari kantor, tiba-tiba anak saya menyatukan air mata, menangis di pangkuan saya. Itu Pak Centeng mungkin tahu. Oh, dia karena sedih. Nah. Menangisi bapaknya nggak. Jadi saya tanya, Ibu. pengen apa kamu? Motor, mobil nggak mau. Nggak mau. Tapi dia pengen mengganti seorang ibu kamu. Jadi saya suruh kawin lagi. Bagus. Pak Centeng kan tukang jalan. Di mana pelosok perempuan wanita itu Pak Centeng pasti Pak Centeng kenal. Oh, jadi juragan pengen diantar sama saya. Begini Pak Centeng. Pak Centeng mungkin ada yang kenal di daerah manapun, tolong cari saya untuk pengganti seorang ibu dari anak saya. Oh, minta dibantu dengan Pak saya. Centeng. Minta dipetunjuk. Betul, saya nggak milih bandang cantik, kaya, yang penting baik hati budinya dan sangat menyayangi anak saya seperti anak kandung sendiri. Kasih sayang sama Betul. anak, kasihan sama bapak juga. Betul itu, Jangan Pak Centeng. khawatir ada di daerah Kerawang. Daerah mana Pak Centeng? Daerah Kerawang. Walaupun di daerah Kerawang manapun ujung kulon ataupun ujung gunung, saya tetap saya akan cari. Ada di pintu 3 kalau Pak Centeng, siap Pak Centeng untuk mengantarkan saya ke daerah Kerawang? Oh, jangan lagi siang malam pun sekarang saya antar. Makasih Pak Centeng. Saya sudah percaya sama Pak Centeng yang namanya tugas ataupun pekerjaan di rumah tangga saya. Sudah saya anggap saudara. Pak Centeng kan bekerja di rumah saya bukan sebulan, bukan 2 bulan, bahkan sudah puluhan tahun. Belasan tahun. Maka dari itu saya percaya sama Pak Centeng. Pak Centeng, kapan kita berangkat? Tergantung majikanmu sekarang juga. Lebih cepat, lebih baik sekarang juga. Ayo, antar saya, kawal saya ke daerah Kerawang, saya cari istri untuk pengganti seorang ibu anak saya. Pak Centeng, saya jalan duluan. Kawal saya Pak Centeng. Nah, jangan takut. Kalau saya pikir memang benar, dia mempunyai anak seorang perawan buta. Kalau bukan ibunya yang mengasuh siapa lagi? Lah, baik. Sampai dimanapun majikan saya akan saya kawal. Selangkah demi selangkah. Kalau bukan saya yang tanggung jawab siapa lagi? Selamat jalan.